Gymaint sydd wedi newid, fel ych chi'n gweud, yr camau breision yma yn dyfus A dwi wedi dod yn enwog yn nghanol un i gyd. Ar ôl yr holl blynyddoedd. O'r diwedd, mae pobl eisiau tynnu selfies gyda Pwy fi. yw Dafydd Iwan? Ac pobl yn ail ddarganfod y gan, neu darganfod y gan am y tro cyntaf, dylai ni. Ie, wel, mae hynny'n rhoi pleser wrth gwrs i rywun sydd wedi sgwennu gan. Ac dwi wedi cael yw ambell i awgrym ar hyd y blynyddoedd. Pobl yn dweud, dwi'n licio'r gan na. Mae yna rhywbeth ynglyn â'r gan dwi ddim yn gallu egluro. Mae yna rhywbeth yn yw, cyn bod pobl sydd ddim yn deall y geiriau yn dweud, mae yna rhywbeth yma yna. Ond wrth gwrs, be drawodd lawer o bobl o'r tu allan i'r profiad Cymreig, oedd clywed tyrfa pêl-droed yn canu gyda'r fath angerdd fel côr unedig. Ac mae gyda ni fel Cymru rhywbeth i fod yn falch ohono fe. Dwi'n gwybod, mae yna lawer o strydebu ynglyn â corau yng Nghymru a Cymru'n canu, ond mae gyda ni rhywbeth. Mae'r Eisteddfod llawer i wneud â gyda fe. Mae'n wedrych ymlaen at heno, gobeithio gawn ni ail greu tyfyn bach o gynnwrf y stadiwm. Ie. Gewn ni ddod nôl at y cyngerdd nes ymlaen nawr ni'r gig, dylai ni wedi am 9 o'r gloch, ond mae Eleri Siôn yn aros amdano ni gyfen llwyfan.